Cánda, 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 cánda. Iín sinó na so. Laçon gula, laçon gula. Hello guys, assalamu alaikum. Añára aijja zaigói dóille bái beradar miliyóre mas saibólla bóli. Aijja añára e bolokommá ki gorír, beggún daháiyum. Tuáñra beggún añár fúañti táko, ar añár bolokommá sáat do. Aijja añára ki gorír mas saitó aiyóre, beggún daháiyum tuáñráre. Tóile cúru gorá zak. Aijja añára bái beradar bicí así, aijja bái beradar-ottu fusár loiyum, añára hoçé zaidde nán. Añára boro táki dui hosto fai. Bái, hoçé zodde? Añára mas saitó aiccí. Hoçé? India simalot de, Bangladesh simalot. Ei, añára hoddúrot? Añára hoilo Fili. Ó. Añára aiccí de. Bái, hoçé zodde? Bái, añára mas saitó zaidde. Hoddúrot? Añára Feni. Feni India simalot añára mas saitó aiccí. Añára ere beca beci mas sai. Bái, tuáñrattu mas saitó mone hoile aái zaiba. Bái, ókkol fúinno to, añára hoçé zaidde nán. Añára zaidde óilde mas saibólla bóli. Tuáñráre daháiyum endilla hodún zaga, ze zagagán dekíle tuáñrattu mone hoibó Arkanor nán. Beggúnore dónnobad, añár bolog saiyó de yíanolla. Ar bec bec gorí share gorí do, aró onno zone sai fare fán gorí. Tó bái ókkol, céc foijjonto saiba, añár bologot ki óiye de nán. Añár bolog eddúr no, aró bolog 2 asé.